Sangat menganjurkan umatnya atau pengikutnya untuk berusaha berdiri di atas kaki sendiri, bekerja dengan tangannya sendiri, bekerja menjadi majikan sendiri. Di sini akan saya tambahkan, kecuali hadis yang sudah saya baca kemarin. Hadis yang pendek, yang gampang diapalkan, ya. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya, "Ayyul kasabi afdalu?" Alako ponapa sè palèng saè, sè palèng otama? Ayyul kasabi afdal? Faqala, terros ajâwâb Ghustè Kanjeng Nabi, "Amalur rajuli biyadihi, wa kullu bai'in mabrur." Ini supaya gampang dihafal, saya ulangi. Amalur rajuli, kelakoane utawa nyambut gawene wong lanang, biyadihi, nganggo tangane dhewe. Wa kullu bai'in mabrurin, lan saben-saben dagang sing jujur. Mabrur, jujur. Artinya bahwa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini sampai-sampai menerangkan bahwa Nabi Daud alaihissalam seorang nabi dan sekaligus seorang raja. Itu pun, kana Dawud alaihissalam la ya'kulu illa min amali yadaihi. Nèka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, Dawud jârèya ta' ngakan angèng dhâri hasèl tanangnga dhibi'. Rawahul Bukhari. Malah bâdâ hadis laèn, Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Kana Zakaria alaihi salam najjaran." Nabi Zakaria iku tukang kayu. Mon bâdâ sè andi' kelakuan tukang kayu, ya, masih ada iya, engko' Nabi Zakaria. Tukang kayu. Mon pedagang, ingat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini Kanjeng Nabi adagang. Tapi dagang mabrur. Mon Nabi Daud, pandi. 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 Tapi nèka Nabi Daud nèka astana nèka dhâri kowat lah. Sampè' ta' osa, bessèna ta' osa èobbhâr, ta' osa èjhâpèt, cokop bi' astana tok, tegghu', tek, ngene. Dhâddhi arè', pon. Nèka Nabi Daud. Dhâddhi mon sampèyan latihan sampè' kowat, judo napa, napa karate, jenengnga. Nah, ghânèka Nabi Daud namanya. Onèng sèttong bâkto Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam èdâtengngè orèng lakè', ghâghâ' ghi' pemuda. Mènta, mènta ka Kanjeng Nabi, "Kaulâ on-nyo'ona, Ghustè, kaulâ bhuto, kaulâ ta' andi'." Kanjeng Nabi neng-enneng. Terros akhèrra, "Bâ'na ghellem èsoro engko'?" "Èngghi, Ghustè." "Ya, tenna'." Pas èkala'aghi palè, tampar. Pas èberri'in beddhung. Coba bâ'na entar ka ghunong dissa', ya, nyarè kaju, ya. Apa? Jhâ' rèng Kanjeng Nabi sè nyoro. Pas lèman, la èjhuwâl ka pasar kajuna jârèya. Samarèna ampon, pèssèna ollèna bâ'na ajhuwâl, mellèyaghi kapak, mellèyaghi beddhung, bân laènna kennèng kaangghuy ngakanna bâ'na, ontongnga. Lah, nèka saamponna adhâbu, saamponna kadhâddhiyân panèka, Kanjeng Nabi pas adhâbu, "La an ya'khudha ahadukum ahbulahu." Ongghu, sala sèttongnga bâ'na ngala' talèna tamperra. Tsumma ya'tiyal jabala, terros dhibi'in entar ka ghunong. Faya'tiya bihuzmatin min hatabin ala dhahri. Pas ngèbâ saèket, napa? Saèket. Hah? Satongkes. Satongkes kaju. Èkèbâ è bukita. Fayabi'aha, pas terros èjhuwâl. Fayakuffallahu biha wajhah. Sampè' dhibi'in èjâgâ èrèksa bi' Allah. Ta' sampè' mènta-mènta. Khairul lahu. Jârèya lebbi bhâghus kaangghuy orèng ghellâ'. Min an yas'alan nasa, tènèmbhâng mènta-mènta ka orèng. A'tauhu au mana'uhu. Èberri' otabâ ta' èberri'. Ghi' lebbi bhâghus orèng nyarè kaju. Nèka ampon pendidikan molaè pertama Kanjeng Nabi, karena kabâdâ'ân umat Islam pertama nèka malarat. Orèng-orèng, sahabat-sahabat, sampè' bâdâ sahabat ta' mangghi compo', ta' mangghi kella'an kennengngan, nompo' bâdâ è sarambina masjid. Nèka korang lebbi bâdâ 400-an sahabat sè tèdung bâdâ è ampèrra masjid Kanjeng Nabi, èpimpin bi' sahabat Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Sahabat Abu Hurairah panèka sè mimpin orèng 400 sè èsebbhut Ashabus Suffah. Ashabus Suffah, sot, yang punya serambi. Sè andi' napa? Napa? Serambi nèka napa? Emper. Emper. Amper napa emper? Amper, ngghi. Nèka 400 sahabat. Kabâdâ'ân malarat nèka nangèng Ghustè Kanjeng Nabi, pertama, orèng Islam ta' ollè mès-ngemmès. Ta' ollè ta-mènta. Kodhu berdiri di atas kaki sendiri. Dina pèlè malarat. Mala ahli fuqaha, ahli fikih, nèka ampon